Business Channel Türk ekranlarından merhabalar. Renklerle Barışma Zamanı programımızın bugünkü konuğu Profesör Doktor Hakkı Sunay, Altınbaş Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı. Hoş geldiniz Hakkı Bey. Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için. Biz teşekkür ederiz. Sizi ağırlamak keyif. Nasılsınız? Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Tabii ki. Altınbaş Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Dekanlığı'nı sürdürüyorum. Çok yeni bir fakülteyiz. Meslek hayatımın 20. yılındayım. Ve hakikaten bu genç yaşta böyle bir tecrübeye sahip olmaktan dolayı çok mutluyum. Gurur duyacağımız bir fakülte oluşturduk. Gurur duyacağımız bir ekiple beraber çalışıyoruz. Her geçen günde kalitemizi arttırarak ulusal ve uluslararası boyutta kendimizi, sesimizi duyurmaya başladık. Onun da mutluluğunu yaşıyoruz açıkçası. Çok da merkezi bir yerdesiniz. İncirli'de yeriniz. Evet, Bakırköy'de merkezdeyiz. Hastane şartları olarak çok uygun bir yerdeyiz. Hakikaten 400 araçlık bir otoparkımızın olması, hastanemizin her bölümünün engelsiz bir hastane olması çok büyük avantajlarımız. Hatta adına da engelsiz hastane diyoruz. Çünkü Doğru, biz hastanemizin en uç köşesine kadar engelli bir vatandaşımızın ulaşabileceği şartlarda altyapıyı hazırladık. Dolayısıyla bu şekilde de engelsiz bir hastane olarak da söyleyebiliriz hastanemizi. Kendi mesleki tecrübelerimden hastaların ağız diş sağlığıyla alakalı problemlerini biz çok görmekteyiz. Gerekirse ameliyat masasında anestezinin uyutması esnasında ağzına tüp takılma, entübasyon sürecinde, gerekirse bizim acil vakalarda ağız vesaire o bölgelerdeki yaralanmalardan gördüğümüz üzere biraz da genel ağız ve diş sağlığı sorunlarından bahsetmenizi istiyorum. Tabii ki. Toplum olarak çok ihmal ettiğimiz bir konu. Bu konuda Sağlık Bakanlığı'nda çok ciddi çalışmaları var aslında ama birazcık da bilinç eksikliğinden kaynaklanıyor. Çünkü koruyucu anlamda yapılması gereken en başta kişisel bakımlar var ve bu konularda Türkiye, yani vatandaş çok durumdayız. İstatistikler ihmal açısından ediyoruz maalesef. çok kötü durumdayız. Yani bazı istatistikler var, onları sizlerle paylaşmak isterim. Normalde diş fırçasının 3 ayda bir değiştirilmesi gerekir. Türkiye istatistiklerine göre yılda 0,9 adete geliyor. Yani birinin de altında. Normalde 4 olması gereken 0,9 şeklinde. Düzenli olarak diş hekimine gitme oranımız %10 nüfusta. Çok düşük bir rakam ki dediğim gibi Sağlık Bakanlığı nezdinde ücretsiz olarak verilen birçok tedaviler var. Birçok yerde hastaların ulaşabilmesini kolaylaştırmak için yapılmış şeyler var. Ama %10 çok düşük bir rakam. Diş fırçalama süresi en az 2,5 dakika olması gerekir bir bilgi var. Bu konuda biz ilkokullarda da eğitimler yapıyoruz. Gidip ağız ve diş sağlığı koruyucu işlemleri nelerdir bunları anlatıyoruz. Ama Türkiye ortalaması 46 saniye. Yani bu çok düşük bir şey. Çok düşük bir rakam. Fırçalarmış gibi yapıyoruz yani. Aynen öyle. Aynen öyle. Mış gibi yapıyoruz ne yazık ki. Ve normalde sabah akşam en az 2 defa yapmamız gereken fırçalamada Türkiye ortalaması haftada 1,5 kez. Yani 7 günde 1,5 kez. Bunun da normalde 14 olması gereken şeyin 1,5 olduğunu düşünürsek çok düşük rakamlar bunlar. Çok ihmal ediyoruz. Dediğiniz gibi başka sağlık problemlerimiz çıktığı zaman karşımıza ciddi enfeksiyonlar da çıkarabiliyor. Dolayısıyla bunlar hep iç içe ve hakikaten ihmal edilmemesi lazım. Sağlığımıza dikkat etmemiz lazım. Ve bu da ağız ve dişten başlıyor. Bunu ayırmamak lazım. Şimdi programımız sağlıklı yaşam programı ama dediğiniz gibi koruyucu önlemler olmazsa sağlıklı yaşamda mümkün değil. Basit bir diş enfeksiyonu bile ömrü ortalama 2 sene kadar kısaltıyor. Evet. Yani dediğiniz gibi düzenli diş hekimi kontrolleriyle ömrümüze kaliteli 2 sene katmamız mümkün. Tabii ki bir de şöyle de bir yanı var. Aslında çok ciddi sistemik hastalıkların ağız içi belirtileri var. Yani düzenli olarak hekimine giden bir kişide ağız içi kanserlerinde, prekanseröz bazı lezyonların görülmesinde bunların hepsi bizim genel sağlığımızı etkileyecek konular ve bunların erken teşhis edilmesi açısından da düzenli kontrollerin yapılıyor olması büyük önem arz ediyor. Şimdi obezite cerrahisi tecrübemle alakalı gözlemlerimi paylaşmak istiyorum. Şimdi obez insanlarda horlama ve uyku apnesi çok arttığı için ağız ve diş sağlığını bozacak problemleri de beraberinde getiriyor. Biraz bunlara değinmenizi rica edeceğim sizden. Tabii ki çok ciddi bir ağız kuruluğu yapıyor her şeyden önce. Ve aslında genel tabloda vücut ve genel sağlığımızı çok riske eden bir durumun yanında bir yandan da başka bir sağlığımızı da kaybediyoruz.
Ağız içerisinde mantar enfeksiyonlarında artmalar oluyor. Tükrük miktarının azalmasına bağlı olarak tükrüğün normalde ağız içerisinde bir yıkayıcı ve temizleyici etkisi var. Bundan yararlanamıyoruz. Diş çürüklerinde çok ciddi artmalar oluyor. Bunların hepsi ağız içerisindeki yaşadığımız şey. Diş minelerinde çatlamalara neden olarak çürüklerin daha hızlı ilerlemesine sebep olabiliyor. Tükrüğün dediğim gibi nötralize etme etkisi vardır. O yok olduğu için daha azitik ortam var. Yine diş çürüklerini daha fazla arttıran bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Sonuçta hakikaten sağlığımızı kaybediyoruz. Obezite cerrahisi sonrası boyundaki yağlar azaldığı için uyku apnesi ve horlama şikayetleri ilk hafta içerisinde ciddi oranlarda düzeliyor. Ama işte ağız problemleri de beraberinde geldiği için ameliyat sonrası takiplerine mutlaka diş hekimleri kontrollerini de eklemeleri lazım. Yani biraz diş hekimiyle obezite cerrahisinin beraber çalışması gerekiyor bu alanlarda. Bu konuda çok haklısınız. Bu konuda çok haklısınız. Hatta ben bunu biraz daha genişleterek söylemem gerekir ki en basit ameliyat yapılacaksa bile bence mutlaka ağız içerisinin kontrol edilmesi lazım. Çünkü her ne cerrahi işlem yapılırsa yapılsın, postop herhangi bir enfeksiyon oluşması riskine karşı bu önlemlerin alınmadığı takdirde ameliyat ne kadar başarılı yapılırsa yapılsın vücut dengesi bozulabilir ve gerçekten çok tehlikeli sonuçlar da görülebilir. Sizin alanınızın da dışında hakikaten bunu vurgulamak çok istiyorum. Bebek bekleyen kişilerde bile, çocuk sahibi olmayı planlayan kişilerde, tüp bebek tedavisi görmek isteyen kişilerde, ya bu o kadar çok arttırılabilir ki ama çok çok ihmal edildiğinde görüyoruz. Birçok Kesinlikle doğru. hastamız belirli aşamaları geçtikten sonra çok riskli dönemlerde bize başvuruyorlar ve biz de bu tedavileri çok riskli bir şekilde yapmak zorunda kalıyoruz bazen. Enfeksiyon riski altında yapmak zorunda kalıyoruz. Umarım bu konudaki bilinç artar. Bu tür programların da en büyük faydası da budur diye düşünüyorum. Sağ olun. Sizin gibi kıymetli konuklar sayesinde böyle gerekli bilgileri Teşekkür paylaşma ederim. şansımız Sağ olun. oluyor. Sağ olun. Şunu da değinmek istiyorum. Ağız içi enfeksiyonlar genel anestezi altında tüp yutturulduğu için halkın anlayacağı şekilde söyleyeyim. Daha aşağıya alt solunumlu enfeksiyona dönme ihtimali oluyor. Yani dediğiniz gibi büyük bir şey planlanıyorsa öncesinde sağlığımızı normal bir standarda getirip daha sonra o mevzuyu çözmek gerekiyor. Yani ağız içindeki sorunu mümkünse büyük ameliyatınızdan önce çözün. Ondan Kesinlikle. ondan Kesinlikle. sonra daha sağlıklı bir sonuç elde edebilirsiniz. Şimdi obez insanlar ayrıyeten diş hekimlerine kontrole geldiklerinde de sorun yaşıyorlar kilolarından dolayı değil mi Hakkı Hocam? Yani şöyle, kolay değil tabii. Yani birincisi pozisyonlandırmada bazı sorunlar yaşayabilirler. Ama şu anki hani diş ünitlerinin ergonomisi açısından obez hastalarımızın bu tedavi alması için çok büyük engeller kalmadı. Ama daha öncesinde bu otomatik koltuklar olmadan nasıl çözüyorlardı onu bilmiyorum açıkçası. Ama şu anda hastamızı biz pozisyonlandırmada çok problem yaşamıyoruz. Sanki daha kolay gibi geçmişe nazaran tedaviye ulaşmaları ve tedaviye almaları. Bunun dışında tabii anesteziyle ilgili bazı Evet. problemler yaşanabilir. Oradaki dozun birazcık daha artmasına gerek duyulabilir. Onun dışında çok da fazla büyük bir problem yok aslında. Biraz korkuyorlar. Diş Biraz hekimine karşı tedirginlik evet, korku oluyor. varmış. Biraz daha biz hani bu tür hastalarımızla daha çok karşılaşıyoruz o tedirginliği. Bilmiyorum onun nedenini ama İnsanın ağzını uzun süre açık tutuyor olması gerçekten korkunç bir şey. Yani siz de o alanda çalışıyorsunuz Doğru. tabii ama kendi açımdan söylüyorum. tabii burun yoluyla nefes alamama gibi durumlar söz konusu olduğunda ağız yoluyla nefes alan hastalar çok karşımıza çıkıyor böyle durumlarda. O bizim tedavi yapmamız için çok büyük bir engel. Bildiğiniz gibi ağız içerisinde su var, suyu çeken bir sistem Evet. var. Ama orada burun tıkanıklığı olan, nefes alamayan hastalarımızda aslında çok ciddi zorluklar yaşıyoruz. Kendi adıma söyleyeyim. Bir de o sizin kullandığınız tornaların sesi gerçekten çok irite edici oluyor. Şimdi tabii eskiden evet torna denilen şey şimdi şöyle bir şey ama o mesleğe veya tedaviye o kadar büyük bir kalite katmıştır ki. Evet. Yani eskiden çok düşük devirlerde çalışan hatta asma motorlarla çalışan sistemlerle yürütülürdü 40-50 sene önce. Ama bunlar dişe zarar da verirdi aynı zamanda. Tedavi ederken dişe oluşan ısıdan dolayı zarar da verirdi. Şimdi biz o enfekte olmuş dokuları temizlerken, diş çürüğünü temizlerken özel soğutmalı, su soğutmalı bir sistemle yapıyoruz ki dişe zarar vermesin diye. Evet. Daha minimal
doku kaldırarak tedavi yapabiliyoruz. Aslında çok yani kattığı şeyleri bilseniz seversiniz o aleti söyleyeyim size. Yani hep itici soğuk geliyor ama dediğiniz gibi sizinki gibi donanımlı hastanelerde, en son teknolojiyle çalışan hastanelerde hasta konforunu arttırmak için her şeyi düşürmüş oluyor gerçekten. Kendi adıma söylüyorum, hastalarım adına söylüyorum. Obezite cerrahisi sonrası hastaların her ilacı kullanması uygun olmuyor. Mide küçüldüğü için her ilacı aslında kabul eder düzeyde. Ama onların büyüklükleri, ebatları, sizin de reçete ettiğiniz ilaçlar olduğu için bunların düzenlenmesi gerekiyor. Bu konuda sıkıntılar yaşanabiliyor. Obezite cerrahi ile diş hekiminin beraber çalışması, fikir alışverişinde bulunması bu bakımdan çok önemli. Kesinlikle. Bir de mide iyileşme sürecinde olduğundan ilk bir ay süresince kullanılan ilaçların midenin asitliğini çok arttırmadan fonksiyon yapıyor olması lazım. O yüzden mutlaka bir mide koruyucuyla beraber gidilmesini öneriyoruz. Daha öncesinden özellikle gastrit, ülser gibi bir mide problemi bulunan kişinin de basit bir antibiyotik ve ağrı kesiciyle bile ciddi rahatsızlıklara yol açma durumları mevcut. O yüzden mümkün olduğu kadar mide koruyucular öneriyoruz. Böylelikle tedavi türü her zaman birçok branşın bir arada çalışmasıyla daha iyi hale geliyor. Hem hizmet kalitesini arttırıyor hem hastanın yararını arttırıyor. O yüzden biz diş hekimlerimizle, diş hekimleri de bizlerle bu bakımdan dirsek teması içinde çalışması hastanın menfaatinde oluyor. Tabii bu bahsettiğiniz konu şimdi önemli. Çünkü reçete edeceğiniz ilaçları gözden geçirmeniz gerekecek. Bazı mideye zarar verebilecek bazı ilaçları belki de kullanmakta daha dikkat edilmesi gerekiyor. Bunlar çok önemli şeyler. Yani yapılan bir tedavi daha sonra çok kötü bir hale de getirilebilir hasta. Ve Tabii. bunların aslında bütün tıp bilimleriyle olduğu gibi özellikle sizin alanınızda da çok yakın temasta olmamızın önemli olduğunu ben de düşünüyorum. Tabii bir de şöyle ufak düzenlemeler var onların. Mide küçüldüğü için preparatın boyu, ilacın boyu büyüdükçe onlara yutulmasında sıkıntı yaşıyorlar hastalarımız. Biz kendi önerilerimizde şöyle yapıyoruz. Gömlek düğmesinden küçük her ilacı birinci aydan sonra mide kabul eder hale geliyor. Ama dediğiniz gibi bunlar yani reçete edilecek ilaçların ebatlarını da göz önünde bulundurmayı gerektiriyor. Evet. Dirsek teması, diş hekimleriyle obezite cerrahisinin bir arada çalışması çok önemli. Ayrıyeten kendi hastalarımıza şunu öneriyoruz. Ameliyat sonrası vitaminlerin kontrol için bizim 1, 3, 6, 9, 12. aylarda kan tahlillerimiz var. Yani hastayı ameliyat edip bırakmak uygun bir şey değil. Zayıflama süreci Devamlı. ameliyatla başlıyor. Ameliyattan sonraki kontrolleri hayat kalitesini belirliyor. Hem vitaminlerin genel durumu olarak hem sağlık durumları olarak biz diyetisyen ve psikolog takibi de öneriyoruz. Evet. Öyle olunca yaşam konforları ve yaşam kaliteleri artıyor. Ama bu hizmetten ve imkandan mahrum olan başka yerlerde bu imkanlarda ameliyat olamamış kişilerde vitamin eksikliklerine bağlı ağız ve diş hastalıkları da görülüyor tabii ki. Evet. Diş eti hastalıkları, diş çürükleri. Biraz onlardan bahsedebiliriz. Vitamin eksikliği neler yapabilir? Şimdi şöyle, aslında bir adım geriye de gitmek isterim. Çünkü sizin bu yaptığınız ameliyatlardan sonra bu mide küçülmesi sonrası bir defa ağız fonksiyonlarını tam olarak yerine getirebiliyor olması lazım. Çünkü çiğnemedeki en ufak bir fonksiyon eksikliği orada lokmaların çiğnenmeden Evet. büyük büyük lokmalar halinde yutulması da büyük bir dezavantaj diye tahmin Tabii ki. ediyorum değil mi? Tabii. Yani aslında bunların hepsi özellikle vitamin eksikliklerine gelince diş etine direkt olarak etkisi oluyor. Vitamin eksikliklerinde diş eti hastalıklarına daha sık karşılaşıyoruz. Ve diş eti hastalıklarını dediğimiz zaman şöyle de bir şey söyleyeyim. Ciddi bir diş eti hastalığınız varsa bu hastalık hep bir şekilde orada kalıyor. Yani diş eti hastalıklarının tamamıyla sıfırlanması eğer varsa neredeyse mümkün değil. Ama bunun kontrol altına tutup zarar vermesini engellemek mümkün. Dolayısıyla da bu tür etkenleri minimale indirmek, düzenli beslenmeyi, düzenli vitaminlerini alabilmeli ve ancak bu şekilde ağız sağlığı da tam olarak gerçekleştirilebiliyor. Yoksa o diğer şekilde her zaman bir problem, devam eden bir problem halinde karşımıza çıkıyor. Koruyucu hekimlik kısmında ülkede ne kadar atılım yapmaya çalışsak da geri kalıyoruz. Çünkü bizim insanımızda hepimizin kültürel yapısı olarak sorun çıkmadıkça bir doktora, diş hekimine görüneyim, niye görüneyim acaba diye bir soru işareti var. Evet. Ama dediğiniz gibi yani sorun çıkmadan çözmek hem çok daha maliyete Tabii. uygun hem de sağlık için çok daha akılcı bir yatırım oluyor. O yüzden diş hekimlerinin kontrollerini ihmal etmesinler. Ameliyat sonrası obezite cerrahlarıyla iletişimlerini kopartmasınlar. Bunlar hepsi sağlıklı yaşamda bir süreç. Bunlar bulunması gerekiyor, olması Tabii ki. gerekiyor. Siz ne sıklıkla senede diş hekimi görmesine uygun görüyorsunuz hastalarınızın? Şimdi eğer ağızda herhangi bir problem yoksa sadece rutin kontrol anlamında ise 2 defa yeterli.
Hatta bir defa bile yeterli. Ama ağızda devam eden bir problem var veya daha önceden yapılmış bazı tedaviler varsa hakikaten bu 2'nin altına inmemesi lazım. Yani bu mümkünse en az 2 defa olmak kaydıyla yılda bunun devam etmesi önem arz eder. Çünkü küçük problemleri halletmek hakikaten şimdi düşünüyorum yani sizin obezite cerrahisindeki yani bir hastanın sağlığına kavuşmak için Evet. Sizin yaptığınız ameliyatlarla iyileşebilmesi için ne kadar bir süreçten geçiyor. Halbuki diş öyle değil. Yani zamanında geldiği zaman çok basit bir dolguyla yarım saat içerisinde o diş sağlıklı bir hale gelip evine gidip gayet güzel bir şekilde yemeğini yiyebiliyor. Bunlar önemli şeyler. Kolay ulaşılabilen ve sonuçları da kolay görülebilen bir tedavi. O yüzden bu kadar ihmal ediliyor olması gerçekten toplumsal bir problem. Koruyucu hekimlikle alakalı evet Türkiye'de dediğim gibi Sağlık Bakanlığı tarafından, üniversiteler tarafından yürütülen çok ciddi şeyler var. Yani biz bütün çevremizdeki okullara veya hatta ağız ve diş sağlığı hizmetine ulaşamayan yerlerden seçtiğimiz okullara giderek ağız ve diş sağlığı eğitimleri vermeye çalışıyoruz. güzel. Taramalar yapıyoruz. Hastalara bilgiler veriyoruz. Sırf buradaki bilinci arttırmak. Buna rağmen Türkiye'deki ortalamamız çok düşük. Ama dediğim gibi bütün paydaşlar bu konudaki elinden gelen her şeyi yapıyor ki burada eminim bütün üniversiteler, bütün doktorlarımız da üzerlerine düşen görevi fazlasıyla yapıyorlar. Burada birazcık bir bilinç ve bilinçlendirmenin daha bir topluma genele yayılarak bir şekilde yapılması gerekiyor. Aslında bu sağlıklı alışkanlıklar okulda temeli atılıyor ama yani evde de devam etmesi lazım. Kesinlikle. O yüzden anne babadan da bunları görüp uygulaması lazım. Çocuk çünkü Kesinlikle. zamanla sünger gibi anne babanın yaptığı şeyler alışkanlık haline getiriyor. Rol model olarak seçiyorlar. Evet. Kesinlikle. Yani büyüklerimizi de aslında eğitmemiz gerekiyor ama işte onlara ulaşmakta bu hayat döngüsünde, bu yoğunlukta sıkıntı var. Evet. Çok haklısınız. Şimdi bu söylediğinizden yola çıkarak aklıma da şu geldi. Şimdi biliyorsunuz çocukları bazen diş fırçaladı, fırçalamadı denetlemek bazen kolay olmayabiliyor. Ama şimdi çok böyle küçük Bluetooth'lu işte kontrol edebildiğiniz yeni sistemler de çıkarıyor. Özellikle diş fırçası firmaları. Ben de bunlardan bir tanesinden edindim. Küçük kızımın söylediği şey, bunu burada hakikaten küçük bir anekdot var, onu anlatmak isterim. Tabii ki. Gelip direkt abisi Arda için şey dedi. Baba dedi artık Arda dişini fırçalamadan bırakamayacak dedi. Neden kızım dedim. Baba baksana buradaki aplikasyondan artık süresini takip edebileceksin dedi. Harika. Şimdi bu bilinçte veya bu imkanların olduğu bir yerde biz bu şekilde diş fırçalıyoruz. Evet. Tabii ki herkes belki o şeye ulaşamayabilir, ucuz olmayabilir ama normalde çok ucuz bir şekilde alabileceğimiz bir fırçayı 2 defa ağzımıza götürmekten imtina etmememiz lazım. Evet. Şimdi insanların sosyal yaşamlarını da etkileyen bir şey. Ağız kokusu gerçekten yani hem yaşam kalitesini kendisinin düşürdüğü gibi hem toplumdaki yerini de değiştiriyor. Sosyal, kültürel yapıyı da Kesinlikle. değiştiren bir şey. Ama maalesef çoğu insan bunun farkında değil ve işte bizim toplumumuz babacan bir toplum olduğu için sahipini hep içinde tutuyor. Yani maalesef ağzın kokuyor, keşke dişini fırçalasan diye uyarılmıyor da insanlar. Çok Böylelikle haklısınız. çok şey kaybediliyor aslında, öyle değil mi hocam? Çok haklısınız. Aslında zaten bir ağız kokusu varsa yani bir onun sosyal etkisi var. Bir de onun bir nedeni olduğunu bilmek çok kötü aslında. Mutlaka ağız içerisinde buna neden olan bir şey var. Ağız içerisinde değilse de belki de midede bir şey var. Yani reflü bunlardan bir tanesidir. Çok ciddi koku nedenlerinden biridir. Tabii. Sinüzit, kronik sinüzite bağlı akıntı çok buradaki koku etkenlerinden bir tanesidir. Ve bunların mutlaka ve mutlaka nedeninin araştırılması lazım. Ağız içerisinde ise mutlaka bunun giderilmesi lazım. Diğer etkenler yani reflü veya işte sinüzit akıntısı, geniz akıntısı gibi de tabir olur biliyorsunuz. Bunlar da varsa zarar verir. Çünkü asidik bir ortam yaratıyor. Ağızda problem yoksa bile bir probleme neden oluyor. Tabii ki. Yani reflüde de ağız içerisindeki asidik ortamın artmasına neden olması nedeniyle ağız ve diş sağlığına çok olumsuz etkileri var. Evet yani sosyal anlamdaki de önemli ama arkasındaki yatan nedenleri düşünce daha da insan tedirgin oluyor açıkçası. Şimdi devletimizin verdiği imkanlarda ağız diş sağlığı merkezleri de yaygınlaştı. Evet.
koruyucu aile hekimliği hizmetleri de, aile sağlık merkezleri de yaygınlaştı. Fakat aile hekimliği kapsamında diş hekimliği görülmüyor. Yani nasıl bir ferdin aile hekimini biliyor olması gerekiyorsa diş hekiminin de biliyor olması gerekiyor aslında. Çok haklısınız. Bu konuda bazı çalışmalar yapıldığını biliyorum ama ne zaman sonuçlanacak açıkçası çok bir fikrim yok. Toplamdaki bildiğim kadarıyla, bunu çok da yanlış bir bilgi vermek istemem ama kişi başına düşen hekim sayısı açısından bir miktar daha sayının artması gerektiği düşüncesine Mutlaka. sahip Sağlık Bakanlığı bildiğim kadarıyla ve buna bağlı olarak da biraz kontenjanları arttırdıklarını da biliyorum. Sanıyorum belirli bir süreç içerisinde bunun da devreye girecektir. Burada hakikaten dediğim gibi ağız ve diş sağlığı için hastaların ulaşabilmesini kolaylaştıran birçok şey yapıldı. Birçok şey yapıldı. SGK anlaşmalı olarak çalışılan yerlerde çocuklarla ilgili bazı işlemlere biraz daha fazla öncelikler, bazı ödenekleri daha fazla yatırım yapıldığını da biliyorum. Ama yetiyor mu? Yetmiyor. Yetmiyor. Genç bir toplumuz, genel olarak da baktığımızda şu anda az önceki verdiğim rakamlarla Evet, da korkunç. hakikaten vahim bir durumdayız. Yapılan taramalarda da çürüye rastlama sıklığımız yüksek, düşük değil. Daha fazla çalışmamız lazım. Daha fazla Şimdi çalışmamız sağlık lazım. bir bütün olarak elle alınması gereken bir şey. Kesinlikle. Sağlıklı yaşam da bir bütündür. Şimdi ben bir genel cerrah olarak sindirim sistemi cerrahisi çok yaptığımız için söylüyorum. Ağız da bu sindirim kanalının başlangıcı. Evet. Yani aslında sindirim kanalının sağlıklı olması ağızdan başlıyor. Kesinlikle. Kesinlikle, çünkü dediğim gibi az önce yani iyi çiğneyemeyen bir Kesinlikle. kişinin o lokmaları tüm tüm yutması dahi her şeyi olumsuz bir etki. Ağız ve diş sağlığının aslında yani sindirim sisteminin yanında genel sistemik hastalıklarla da çok ilgisi var. Özellikle mesela ağız içerisindeki enfeksiyonların bazı, şimdi tek tek söyleyip kimseyi tedirgin etmek istemem ama bazı ciddi sistemik hastalıkların başlangıcında etkisi olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış vaziyette. Dolayısıyla da ihmal edilmemesi gerekiyor ama. Maalesef. Bir de şimdi yaşla beraber diş kayıpları vesaire insanların dış görünüşüne yansıyarak yaşların da çok daha büyük gösterebiliyor. Tabii. Yani işte bu Hollywood gülüşü denilen şey, yani aslında ağzın sağlıklı göründüğü zaman insanın genç ve güzel görüneceğini de vurguluyor. Bir de kozmetik tarafı da var bu işin. Şimdi çok haklısınız. Onun motivasyonu da var tabii. Yani dişleri güzel olan insanların hayattaki motivasyonlarının da çok farklı olduğunu biliyoruz. Bir de aslında ömür uzadı ve artık dişlerimize daha uzun ihtiyacımız var. Eskiden 40-50 yaş aralığında hareketli protez kullanan insanları görürdük diş kayıplarına bağlı olarak. Bugünlerde artık biraz daha dişlerini koruma bilinci veya daha iyi bakma bilincini de zorlayan, yani tetikleyen faktörlerden bir tanesi bu. Konforlu yaşam istiyoruz. Konforlu yaşam için sağlık lazım. Ağız ve diş sağlığı da bunun birinci adımlarından bir tanesi. Evet. Dişleriniz olmadığı zaman güzel gülümseyemezsiniz, konuşamazsınız, beslenemezsiniz. Aslında sosyal iletişim de sadece gülümsemeyle başlıyor bakarsanız. Evet. O yüzden de yani bu ağız diş sağlığına yapılan yatırım hem sosyal hem psikolojik hem de Kesinlikle. sağlık adına çok büyük bir adım oluyor. Üniversite olarak yaptığımız, yani Altınbaş Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi olarak yaptığımız bir iki uygulamadan müsaadenizle bahsetmek isterim. Tabii, buyurun. Özellikle az önce dediğim gibi biz ağız ve diş sağlığı hizmetine ulaşamayan veya ulaşmakta zorluk çekebileceğini düşündüğümüz bölgelerde gidip taramalar yapıyoruz. Çok vahim şeyler görüyoruz. Şu hakikaten ağız ve diş sağlığının çok ihmal edildiğini görüyoruz. Ama bir şey daha görüyoruz. Oraya gidildiğinde, bu anlatıldığında da bir anda çok güzel bir reaksiyon da alıyorsunuz. Çünkü bizim yaptığımız ticari bir şey değil. Bunu herhangi bir ücret Sosyal almadan sorumluluk, yapıyoruz. tabii Sosyal sorumluluk projeleri olarak yapıyoruz. Evet. Kesinlikle. Ve bunu takip de ediyoruz. Gittiğimiz ve daha önceki eğitimini verdiğimiz yerlere tekrar giderek belirli bir süre sonra oralarda iyileşme olup olmadığını da gözlemliyoruz. Dolayısıyla bunları birçok fakültenin de yaptığını biliyorum. Bunların daha da artması lazım. Bildiğim kadarıyla bakanlığımızın da bu konuda çok ciddi çalışmaları var. Küçük kasabalardaki ağız ve diş sağlığı merkezleri aracılığıyla bunları yapıyorlar. Halkımızın biraz daha fazla bu işi sahiplenmesi lazım. Yani bir şeyi kaybettikten sonra yerine koymak çok daha zor. Evet, çok zor tabii ki. Hele sağlık. Sağlığı kaybettikten sonra yerine hiçbir şeyle koyamazsınız.
O yüzden her zaman önleyici tıp hastalıklar oluşmadan mümkün olduğu kadar çözümlerinin bulunması Kesinlikle. ve giderilmesi lehine Kesinlikle. çalışmalar. Kesinlikle. Ama işte buna yönelik bizim bilinçlendirme kısmında daha da arttırmamız lazım. Kesinlikle. İnsanlarımızın maalesef bu yoğun tempoda bilgiyi araştırıp ulaşması ne kadar kolaylaşsa da onu özümseyecek zamanı çok olduğunu düşünmüyorum. Doğru, çok haklısınız. Ama keşke bunları merak edilip araştırılıyor ve bunlarla alakalı tedbirler daha erken alınıyor olsa. Evet. Tabii bu şimdi siz vurgulayınca aklıma geldi. Bilgilere ulaşmak kolay ama çok ciddi bir bilgi kirliliği de Çok. var. Yani sizin kendi alanınızla da ilgili Tabii ki. eminim bazı yerlere girdiğinizde hiç kesinlikle onaylamayacağınız, Sosyal medyada korkunç şeyler dönüyor. onaylamayacağınız bilgiler vardır, yanlış bilgiler var. Aynı şey diş hekimliğinde de ne yazık ki var. Bunu kontrol etmek mümkün değil ama en azından halkımız doğru insanlardan bu bilgileri almaya çalışmalı. Sadece ve sadece bir internetten duyduğu bir bilgiyle yola devam etmemeli. Bu bence yine önemli tehditlerden bir tanesi. Bilgiye ulaşmak kolay ama bilginin doğruluğunu teyit etmesi o kadar kolay mı hastanın çok emin değilim. Ancak Tabii ki. ve ancak profesyonellere yani doktoruna giderek, bu konuda uzman kişilere giderek bunları da teyit etmeleri bence çok önemli. Kesinlikle. Yalnız toplumumuzun maalesef kötü alışkanlıkları da var. Her komşu birbirinin doktorudur, diş hekimidir. Evet, Verilen ilaç ona da iyi gelir mi diye denemek ister. Bu bilmem kimde işe yaradı, bende niye yaramasın der. Ama işte Sağlık Bakanlığı'nın ilaç kullanımıyla alakalı ciddi bilgilendirici çalışmaları var. Yani hem eczanelerde bu bilgilendirme yapılıyor hem kamu spotlarıyla televizyon mecralarında bunlar yapılıyor. Ama dediğiniz gibi yani dişiyle alakalı bir şey mutlaka diş hekimine, kendi ilacıyla kullandığı sağlığıyla alakalı bir şeyi takip eden doktoruna ulaşması lazım. Bir de bunlar hepimizin vazifesi aslında yani. Bunu Evet. sorarak acaba sizi rahatsız ediyor muyum diye yaklaşan hastalarımız oluyor. Bunlar tabii ki bizim vazifemiz. Bizden çekinmelerine gerek yok. Biz zamanımızı bu şekilde kullandığımız için seviniyoruz. Onların doğru. sağlıklarına faydamız olacaksa diye memnun oluyoruz. Kesinlikle. Sizin bu anlattığınız sosyal sorumluluk projelerinde faydaları gayet ortada. Umarım bunlar da çok daha yaygınlaşan hale gelir. İnşallah. İnşallah. Böylelikle toplumun faydası da bunlardan doğacak, zarardan da dönmüş olacakları için faydaları da artacaktır diye düşünüyorum. Akılcı ilaç kullanımından bahsettiniz. Onunla ilgili de biz diş hekimliği alanında aslında bize de çok iş düşüyor. Ve biz de bunun bilinciyle Diş Hekimliği Altınbaş Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi olarak kendi ilaç yönetimimize çok sıkı takip ediyoruz. Verilen reçeteleri takip ediyoruz, yazılan reçeteleri takip ediyoruz. Ve bir akıllı ilaç kullanımı politikamız var. Evet, kesinlikle olması gereken bir şey. Olabildiğince gereksiz ilaç kullanımını bertaraf etmek istiyoruz ki özellikle kanal tedavisi yapılan dişlerle alakalı veya yapılmadan önceden bazen gereksiz ilaç kullanımları bunlara karşı çok ciddi bilgilendirme broşürleri yapıyoruz. Başka türlü hem ilaçların ciddi bir hastalıkla karşılaştığımızda etkisinin azalacağı konusunda hastalarımıza bilgi veriyoruz. Bir diğer taraftan da bunun çok ciddi bir maddi yükü var. Tabii ki. Yani özel hasta kendisi alıyor olabilir. Devlet yani sosyal sigortalardan faydalanan bir kişi de devlete ciddi bir yük getiriyor. Biliyorsunuz eskiden çanta ilaçlar olurdu insanların evinde. Halbuki evde açılmış bir antibiyotik varsa, yarı paket duruyorsa o ilaç yanlış kullanılmış demektir. Kesinlikle. Yani Bitirmesi gerekiyor. o doz olarak hazırlanmıştır ve bitirilmesi gerekir. Evet. Diğer şekilde yarıda bırakılan tedavilerle bildiğiniz gibi birçok enfeksiyonda çok daha ciddi enfeksiyon olarak karşımıza çıkabildiği, ilaçların Direnç etkilemediği deniyor. gibi durumlarla Evet, bu karşılaşıyoruz. defa elimizdeki ilaçlar yetersiz kalıyor onlara. Evet, evet. Biz artık kendi silahlarımızı akılcı kullanmamış oluyoruz. Kesinlikle, kesinlikle. Dolayısıyla biz de bayağı ciddi bu konuyu, bu takibi yapmaya başladığımızdan beri güzel sonuçlar da alıyoruz. İlaç yazma yani reçeteye ihtiyaç duyulan tedavilerde de çok ciddi bir düşme var. Genel olarak diş hekimliğinde de. Ben halkımızın şu konuda da bilinçlenmesini istiyorum. Zaten buna yönelik çalışmalar yapılıyor ama şimdi her ağrı ve enfeksiyon durumunda mesela ağız diş içi apselerden bahsedelim, diş apselerinden bahsedelim. Buradaki ağrıyı ağrı kesiciyle maskeliyorsanız kendinizi rahatlatıyorsunuz ama enfeksiyonu büyütüyorsunuz. Kesinlikle öyle ve aslında pek de faydaları da olmuyor. Yani Aslında da zararı oluyor değil mi hocam? enfeksiyon orada kaldığı sürece sadece belirli bir süre belki ağrıyı baskılayabiliyorsunuz ama sonrasında o zaten şişme veya daha ileri enfeksiyon olarak devam ediyor. Etken yok edilmeden sadece ilaçla tedavi edilen
bir ağız ve diş sağlığı problemi neredeyse yok diyebilirim. Aynı şekilde antibiyotikler için de yani Tabii ki. oradaki apseyi belki sınırlandıracaktır ama oradaki etken mikrobu öldürmediği için hem mikrop direnç kazanacak hem enfeksiyonun kontrolü zorlaşacak hem de aslında oradaki Evet. problem daha da büyüyecektir. Yani o yüzden Kesinlikle. ağrı kesici bile doktorunuza danışarak kullanmanız gerekiyor. Antibiyotiği kesinlikle bir doktorun yazması gerekiyor. Kesinlikle. Bu dönem, bu yakın zamanda artık eczanelerde reçetesiz Vermiyorlar. olarak verilmemeye Çok güzel bir başlanması uygulama. çok doğru bir uygulama. Aslında bu kural her zaman vardı ama bu uygulanmıyordu. Ama yakın zamanda bu çok sıkı bir şekilde takip ediliyor. Hatta hastalarımızdan bize dönüşler başladı. Ya doktor bey, ben gidip bir ilaç alacaktım. İşte vermedi eczane. Siz bence o ilacı almadan bize bir gelin, bir probleminizi görelim, öyle karar verelim dediğimizde Evet. de geri dönüşler de başladı bu anlamda. Bu uygulama hakikaten çok doğru ve desteklenmesi gereken bir uygulama. Bu yaklaşık son 10 yıldaki sağlık politikalarında halkı bilinçlendirme kısmını gerçekten ben çok heyecanla karşılıyorum. Çok olumlu şeyler oluyor. Bu akılcı ilaç kullanımı, insanların bilinçlenmesi. Daha önceden yaşı ileri grup olan hastalarımızda şöyle bir şey vardı. Bana iyi gelir, komşum denemiş. Bu Evet. antibiyotiği de yazalım, antibiyotik yazalım, elimde bulunsun. Ama bunlar kesinlikle desteklemediğimiz ve zamanla bu uygulamalar devam ettikçe de ortadan kalkmasını ümit ettiğimiz alışkanlıklardır. Kesinlikle haklısınız. Kesinlikle haklısınız. Toplumsal bununla ilgili yapılan uygulamalar yavaş yavaş zaten yerini alıyor, görüyoruz, mutlu oluyoruz. Meslektaşlarımıza da çok ciddi bir görev düşüyor. Çok zor şartlarda çalışarak bazı tedavilerin yapılamamadığı durumlarda bunu ilaçla geçiştirmek ne yazık ki bazen duyduğumuz ve üzüldüğümüz konular. Maalesef. Ama dediğim gibi burada en önemli şey önce halkımız, sonra da meslektaşlarımızın bu konuya daha fazla önem vermesi, hatta bu konuda etrafını bilgilendirmesi sanıyorum daha güzel sonuçları elde etmemizi sağlayacaktır bu alanda. Kesinlikle katılıyorum. İncirli bölgesi Bakırköy'de Altınbaş Üniversitesi ve sizin gibi değerli bir değer kazanmış oldu aslında. Hem kolay ulaşılıyor hem değerli bilgilerinizi gelip burada bizlerle paylaşıyorsunuz. Sosyal sorumluluk projeleriniz var. Ben size ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Estağfurullah, görevimiz. Bakırköy için hakikaten tam merkezinde böyle bir hastanenin çok büyük bir kazanç olduğunu ben de düşünüyorum. Yerel yönetimdeki yöneticilerimiz, onlarla da çok sıkı ilişkiler içerisindeyiz. Kaymakamlığı, belediyesi, Bakırköy hakikaten kendi içerisinde bir kasaba ruhunda yaşayan bir yer. Biz üzerimize düşeni hakikaten bu bölgede veya dışında elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Çok da güzel destek görüyoruz. Hem halktan hem yerel yöneticilerimizden. Bakırköy halkının da mutlu olduğunu düşünüyorum. Böyle bir merkezde, böyle bir güzel bir hastaneye sahip oldukları için. Ben de bir Bakırköylü olarak sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten İstanbul'un eski köklü semtlerinden bir tanesidir. O kasaba ruhu da devam etmektedir. Konuk olduğunuz için size tekrar teşekkür ediyorum Hakkı Hocam. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok mersi, sağ olun. Rica ederim. Tekrar bekleriz. İnşallah, inşallah tabii ki. Renklerle Barışma Zamanı programımızın bugünkü konuğu Profesör Doktor Hakkı Sunay'da. Kendisi bize ağız ve diş sağlığıyla alakalı gerçekten çok önemli bilgiler verdi. Umarım hepiniz faydalanma imkanı bulursunuz. Hayatınıza bunları dahil edersiniz. Zinde, ince ve sağlıcakla kalın.